Nyob rau lub video no kuv yuav hais txog qhov hais tias ua neeg nyob, luag tsuas hlub yus, tshua yus thaum yus tseem muaj nqi, thaum yus tseem zoo, tseem pab tau luag xwb. Vim ua cas hais li no, nej sim xav hauv nej lub neej seb puas yog. Thaum koj tseem zoo zoo nkauj, koj tseem zoo zoo nraug ces lawv nyiam nyiam koj, lawv yuav koj kawg, lawv hlub koj kawg. Lus mos lus muag hais mas cuag ua nam xwb na yom. Lawv tsom los zoo zoo los hais rau koj, los tsim tsim txiaj, los sim sim xeeb, lo lus kim kim los hais rau koj xwb na. Hais tag mas kom koj lub siab mas qaug lais xwb na. Lawv ua li ntawd vim tias thaum ntawd koj tseem muaj nqi heev, koj tseem tsim txiaj heev, koj tseem zoo heev ntawm lawv lub siab. Tab sis thaum lawv yuav tau koj lawm, mus nyob ntev lawm nws yuav tsis yog li qhov ntawd. Ho tej me tub me nyuam los kuj ib yam nkaus. Qhov kev sib txhib kev sib nthe, yog koj tsim txiaj, koj mloog lus, koj tau hauj lwm zoo nkaus lawv hlub koj, tej niam tej txiv hlub koj. Ho yog koj ua tsis tau hauj lwm, koj tsis yuav lawv hais, koj tawv ncauj zoo nkaus lawv pheej cem cem koj, zoo nkaus lawv pheej ntxub ntxub koj, thaum uas yog lawv pheej muab koj yuam ua lawv qhev mas lawv thiaj zoo siab. Qhov no yeej muaj tiag tiag, kuj tsis yog lam. Tus twg mloog lus dua, tus twg ua tau hauj lwm dua, zoo nkaus luag yuav hlub tus ntawd dua. No yog neeg lub neej, tib neeg ces ua li ntawd. Koj tsis hais kuv, kuv tsis hais koj, peb hais mas txoj kev hlub mas loj tshaj plaws. Peb pe rau lub ntuj thiab hais rau lub ntuj mas hais tias txoj kev hlub ces loj dua ntais, txoj kev hlub ces siab dua ntais, zoo dua ntais xwb. Tab sis dab tsi nyob hauv txoj kev hlub? Dab tsi txhawb txoj kev hlub ntawd kom nws loj? Dab tsi tuav txoj kev hlub ntawd kom nws ntev, kom nws kav, kom nws hlav, kom nws dav, kom nws loj tuaj? Qhov ntawd yog qhov tias yus ua tau hauj lwm, yus pab tau lawv, yus hlub tau lawv, yus txaus lawv ntshaw, txaus lawv nyiam, yog tsis muaj yus no lawv yuav nyuaj, ces lawv thiaj nyoo yus, lawv thiaj tseg txoj kev hlub rau yus, lawv thiaj cia siab rau yus, lawv thiaj zam yus xwb. Yog tsis yog li ntawd luag yuav tsis zam koj, luag yuav tsis hlub koj, luag yuav tsis tshua koj, luag yuav tsis hmov koj, luag yuav tsis nav koj. Nyob rau lub neej nws ua li ntawd, nws zoo li ntawd. Tsis muaj leej twg yog hais rau nej hais tias pheej yog kom nej ua npaum ub npaum no rau lawv, nej ua lawv qhev es nej thiaj li zoo thiab tsim txiaj. Tab sis nej sim ntsuas hauv lub neej seb mas yom, ib tug tias nej cov laus zog, nej sim ntsuas seb hauv lub neej na, koj pheej pom tau hais tias yus tus txiv no mas muab yus yuam ua qhev tas mus li mas yeej tsis pab yus kiag li. Koj xav seb puas yog? Koj mus ua teb, koj mus ua luam, koj los khwv, koj mus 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 ib hnub sab sab los mas hmo nws yeej tsis ua taws, nws yeej tsis rauv tsev, nws yeej tsis cheb, ris tsho yeej tsis txhua. Nws nyob nws mus saib lawv ncaws vas, nws nyob nws kov xov tooj, nws saib nam, nws ua si, nws mus ncig mus haus cawv mus haus npias xwb ntag, mus npais ncauj xwb, nws yeej tsis pab koj li. Koj yog ib tug poj niam tej zaum koj yeej pom qhov ntawd, coob coob tus txiv neej nws ua li ntawd. Ces nej xav hais tias yog li ces nws muab yuam ua qhev lawm, muab yus yuam ua qhev dhau lawm, nyuag tsov tom na, nyuag dab na, nyuag yawg nyav no na. Koj tsis hais ces zoo, koj nyuag hais nws nyuag txib nws mas nws mas phem ua ntu liab tej ntsuab tuaj ces yus mas cuag xob lais xwb. Nyaum tshaj plaws Hmoob no, nej dab no, nrhiav dhuav dhau lawm. Nej cem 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 89 tug dab, 89 tug phim nyuj vais, 89 tug yawg nyav li ub li no yom, nej chim kawg nkaus. Thaum ua twb yog nws muab koj yuam nkaus xwb na yom. Koj txhob hais thiab, yog koj ib nyuag hais nws mas nws haj yam cem tuaj thiab los nws tej hauj lwm no hauj lwm poj niam xwb. Ib tug poj niam es tsis ua tshais ua hmo, ua tshais ua hmo tseem txib tus txiv ua, tej ris tsho yus tsis ntxhua tseem kom tus txiv ntxhua, yus tej no yus hauj lwm xwb yus tsis ua yus tsuag tsuag, tej teb no yus tsis mus ua yus, luag yuav mus ua lwm yam, luag mus ua luag tej hauj lwm loj hauj lwm txiv neej xwb, luag tsis nrog nej ua nej tej hauj lwm no, luag tsis nrog nej ua nej tej xim teb. Nws tseem muaj caij tshaj plaws los hais koj thiab. Nws hais tias nws tsis nrog koj mus ev taws, tsis nrog koj ev nra, tej no koj ev koj, nws yuav tsav tsheb nws yuav mus ua hauj lwm no hauj lwm tod. Nws tseem muaj cai kawg nkaus. Ces nej cov poj niam thaum pom li no ces nej tu tu siab, nej chim chim tias nej tau lub neej tsis zoo, nej tau lub neej mas nej txiv tsis pab nej kiag li, nej txiv muab nej yuam ua nws qhev xwb. Saib ib yam li nej yog nws tus thawj qhev xwb, tsis yog nws tus poj niam, tsis yog nws tus hlub li lub ntuj thaum ub es nws tuaj, nws hais lus mos lus muag rau nej mas ntuj, hais tag mas nej ib ce mas nws sawv pob qav kaws kiag ho, tej thaum mas tseem ua ib ce tshee hnyo thiab. Nws hais nws cov lus mas zoo npaum ntawd, muaj ceem npaum ntawd, muaj sia npaum ntawd, khev npaum li ntawd nws zaj no. Thaum yuav tau kiag los mas 89 tug tub nkeeg, 89 tug loj leeb, 89 tug quav cawv, 89 tug nyaum. Nws zoo li ntawd muaj coob tus. Tab sis nws kuj tshuav li no thiab, tsis yog tias ho yuav phem tag tus. Yog hais tias hauv nej lub neej, nej tus txiv ntawd na, nws ua tsis tau ib yam hauj lwm dab tsi, tseem ceeb nyob hauv lub neej li ntag, es nws yeej ua si li ntawd tiag tiag xwb. Nej cem, nej chim, nej hais, nej mus qhia kwv qhia tij, mus qhia neej qhia tsav, mus tham rau lub teb lub chaw ces yog lawm na. Ho yog hais tias nws ua li ntawd kawg, tab sis mas lub neej kiag hauv yam hauj lwm loj, piv hais tias tej yuav ua vaj ua tsev, tej yuav yuav tsheb, tes nyiaj txiag qhov ntau yog nws khwv tawm los nej noj nws tes xwb. Koj mas khwv kawg kiag los mas tab koj tsuas yog khwv ntawm lub zog xwb. Koj khwv los koj los ua hauj lwm tiav koj mus pw tsuag zog qab qaug nyo. Ho nws no, nws lam nyob li ntawd koj ntsia mas nws ua si xwb, tab sis xyov nws lub tswv yim ntawd nws khwv npaum li cas, nws lub hlwb ntawd xyov nws khwv npaum li cas, xyov nws xyaum npaum li cas, xyov nws chim npaum li cas, xyov nws tu siab nyuaj siab npaum twg koj twb tsis paub li. Yog tias cov txiv nws twb ua tau li no, tej nyiaj nej yuav yuav dab tsi tej siv tau nyob hauv vaj tse xwb yeej yuav tau. Me tub me nyuam mus kawm ntawv los nws muab, lub neej nws nres muaj mob yuav mus kho los nws muab, nws tes nyiaj tawm los nws lub tswv yim khwv thiaj tawm xwb. Nej lub neej zoo vim muaj nws, yog tsis muaj nws lawm ne, koj tsuas mus ua tau tej hauj lwm me ntawd no mas, tab sis yam loj, yam yuav los tuav tau koj lub neej kom khov kom xwm teb xwm chaw, kom yuav yam twg los tau yam ntawd, kom tias hnub no koj yuav xav mus thoob thiaj rau qhov ub qhov no los mus tau, rho tau nyiaj mus tau, khiav tau ntaub tau ntawv nyiaj txiag tsis txhawj. Hnub no koj tias tshav ntuj kub hnub ntawm sab ntawm kuv so los yeej so tau, xyoo no koj tias kuv tsis ua teb los yeej muaj mov noj yeej tsis txhawj. Tshav ntuj nrig luag tej nplej tuag los koj nplej yeej ntsuab xwb xiab, koj nplej nyob hauv thaj nam qha yeej ntsuab xwb xiab, koj nplej nyob hauv hub txawb hub log yeej tseem ntsuab xwb xiab, yeej tsis puas yeej tsis ploj. Yog twb yog li no lawm ces nej kuj yuav tsum zoo, kuj yuav tsum nyoo, vim tias ib tug neeg no mas nyias muaj nyias kev khwv lawm. Tsis yog hais tias tus pheej niaj hnub nrog koj mus ua teb, niaj hnub nrog koj mus ris ntsaj, niaj hnub nrog koj sawv los ua tshais ua hmo, niaj hnub nrog koj ntxhua khaub ncaws, niaj hnub nrog koj ntxuav tais diav, es tus txiv ntawd thiaj yog tus zoo. Nws kuj tsis yog li ntawd. Yog hais tias thaum tus txiv khoom thiab nws yeej tsis txawj ua dab tsi lawm, tsis muaj hauj lwm lawm los nws yuav tsum los ua tej hauj lwm me no thiab. Peb cov txiv neej los ib yam, peb txhob muab tej hauj lwm me no yuam yuam rau tej poj niam hais tias yog lawv hauj lwm, yog lawv tsis ua mas tsis tau, yog tsis ua mas tsis tag. Yog tseem yuam yus mus ua thiab nws ho yuav ua dab tsi, nws tseem nyob hauv lub tsev no ua dab tsi, muaj laij dab tsi lawm. Peb ib txhia mas peb siv li no, peb hais li no. Tab sis yog hais tias thaum tus txiv ntawd nws yeej muaj hauj lwm thiab nws yeej ua rau tej yam loj tej yam tseem ceeb tej yam yuav los tuav khov kom lub neej ntawd nws loj hlav, tuav khov nce siab mus xwb, ces tus niam los nws yuav tau ntev qhov, nws yuav tau paub tias nws ua tej ntawd mas pom mas zoo ntau ntau na yom. Yog suav yam hauj lwm tias ib ob peb plaub tsib rau no tuaj mas kuj ntau yam kawg nkaus. Tab sis tus txiv neej cov hauj lwm na yom, tej zaum yog yam nws suav tsis tau, thiab nws yog yam nws nyuaj nyuaj siab tiag tiag. Ces qhov no peb kuj khooj khuab mas peb lub neej thiaj zoo. Koj tsis xav li no, ces koj pheej thoob yam xav thoob yam nws muab yus yuam ua phem xwb. Ho peb cov txiv neej los ib yam na, yog hais tias koj tus poj niam no yog tus paub tab, tus khwv tau nyiaj, tus tuav tau lub neej, koj yuav tsum pab ntsoov, koj yuav tsum los mus ua, los mus ntxhua ris ntxhua rog, los mus ntxuav twj ntxuav tais, los mus ua tej hauj lwm me me sawv ua tshais ua hmo los kuj tsis ua li cas. Neeg ib yam xwb, koj pheej yuav muab nws yuam los yus qhev kom ua li cas thiab yom. Yog li ntawd nws muab koj nrauj kiag pov tseg koj tos nws noj xwb ne. Yus xeev lam yog ib tug txiv yus ncauj nrov xwb, los yus khwv tsis tawm dab tsi kiag, nws ncauj pom suab khawv tes taw tuag zov. Es yus tos nws noj, yog nws tsis muaj nws, nws khiav mus ne, koj noj dab tsi? Koj noj av npaum, koj mus loj leeb los? Mus loj leeb yus ua tsis tau. Yus niaj hnub tias yus lub niag koob nrov nrov, lub niag npoo zoo zoo, nto nto npe rau teb rau chaw, tab sis qhov tseeb tiag, peb yuav tsum paub hais tias tej zaum qhov zoo ntawd yog vim zoo ntawm niag poj niam xwb. Ho yus tus eeb ne yog tias tsis muaj nws los yus ua tau ntag, tsis muaj nws los muaj lwm tus zoo dua ntag, nws khiav lawm los tsis ntag. Koj muaj cuab kav hais li no, koj muaj cuab kav ua tau li no, mas thiaj li, hais yog yus lam muaj qus dawb xwb yus khwv tsis tau dab tsi, ua tsis tau dab tsi tseem ceeb thiab. Ces peb yuav tau sib pab, yuav tau nquag, yuav tau siab sib, kom tej poj niam los lawv txhob qaug zog thiab, sib pab koom nroom sib koom rau hauv lub neej, thiaj li muaj nqis, thiaj li tsis qaug zog tsis tu tu siab ntawm lub neej, thiaj li kub siab los kho, sib pab nrog nroog kom lub neej no kom nce ceev, kom zoo ceev, kom zoo dua, tej me tub me nyuam los thiaj tsis ntshaw noj ntshaw haus, lub teb lub chaw los luag thiaj li tsis thuam yus, yus lub neej los nws thiaj li dhau zuj zus tej kev nyuaj nyuaj, txawm hais tias yog nyuaj los nyuaj lwm yam, nyuaj lwm qhov tuaj, nws muaj nws kev loj hlav tuaj lwm yam lawm, nws nyuaj lwm qhov lawm xwb. Ho qhov kev sib pab yeej tsis tau txhawj, mas nws kuj muaj ntau ntau yam nyob rau hauv. Ho ntawm tej me tub me nyuam los ib yam, peb pheej ua hauj lwm tas mus li, cov me tub me nyuam los li ntawd, yog lawv tsis xyaum ua hauj lwm, peb tsis xyaum qhia lawv ua hauj lwm, es yus pheej khwv rau lawv tas mus li xwb ces thaum yus nyob ces kuj muaj nqi kawg kiag rau lawv los mas. Tab sis yog tsis muaj yus lawm, yus mus khuaj lawm los yog yus tso lub ntiaj teb no tseg lawm, lawv yuav ua tsis tau hauj lwm dab tsi, lawv yuav tsis tsim txiaj, lawv mus ua nyab luag yuav tsis nyiam lawv, lawv mus ua luag vauv los luag yuav tsis nyiam. Vim yog li ntawd tej me tub me nyuam los peb yuav tau qhia kom lawv xyaum los ua tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev, lawv xyaum mus ua tej hauj lwm, koj niaj hnub ua saib koj ua dab tsi ces kom lawv ua tej ntawd. Mus ua vaj mus ua teb, mus khwv ua lag ua luam los yog mus kawm ntaub kawm ntawv los saib yus qhawb ua yam dab tsi ces peb yuav tau ua yam ntawd. Ho yog tias tej hauj lwm no nws tsis ua li, nws nyob xwb xwb tau tau zoo, ces nws yuav tsis txawj, nws yuav tsis paub, ua luag nyab los luag yuav tsis nyiam. Tej tus yog nws tsis paub hauj lwm kiag na yom, mus ua luag nyab thiab mus ua luag vauv na, luag tsis nyiam nws ces yog lawm na, yog luag nyiam mas thiaj li tias txawv. Vim tias nws twb ua tsis txaus nyiam ces nws twb tsis paub tab kiag ne. Yog li no ces yog nws tsis paub tab, nws tsis paub hauj lwm kiag ces luag ntxub nws ces yog lawm los mas. Vim yog li ntawd ces peb yuav tau xyaum hauj lwm, peb yuav tau qhia cov me tub me nyuam. Ho tej me tub me nyuam los kuj ib yam nkaus. Nej pheej xav tias ua cas niam txiv los kaj ntug tsis sawv los ua ntshai tsis ua hauj lwm, qhov twg pheej yuam yus nkaus xwb. Yus tseem luag luag yus xav xav kov yus tej xov tooj no na, es lawv nyob xwb es lawv yuam yus ua ntshai, yuam yus ua hmo, yuam yus ua su, yuam yus ntxhua khaub ncaws, yuam yus pub qab, yuam yus pub npua, yuam yus cheb tsev, es zoo nkaus pheej muab yus yuam tas mus li. Koj yog ib tug hluas na, koj pheej xav tias cas niam txiv pheej muab koj yuam npaum ntawd. Lawv tsis yog hais tias muab koj yuam ua lawv tus thawj qhev, lawv muab koj xyaum xwb. Lawv qhia koj xyaum, lawv qhia kom koj xyaum hauj lwm. Koj tsis xyaum, koj tsis ua tau tej hauj lwm no, koj yuav tsis yog ib tug neeg tsim txiaj. Lwm hnub koj lub neej yuav nyuaj siab, luag yuav tsis nyiam koj, koj lub neej yuav tsis zoo, yuav tsis nce qib. Es koj pheej xav tias yog li ntawd ces luag muab koj yuam ua qhev. Qhov ntawd yog qhov luag tseem xyaum muab koj xyaum, muab koj iaj. Yog nkaus tej twm los peb muab iaj laij liaj, peb muab iaj luag ntoo xwb na yom. Yog nkaus tej nees muab iaj mus thauj nra, yog nkaus tej tsheb los muab nws khiav nws thauj yus mus. Ib tug neeg los nws kuj ib yam. Tej no ces cov laus cov niam cov txiv yuav txib koj ua tej hauj lwm no, tab txawm lawv zaum ntawd noj mov tag lawv sawv tsees lawv tso diav ntawd kom koj nraig xwb. Qhov no koj txhob xav tias cas nyuag huab tais no yuav muaj xiv luaj tawg mov rau tsis nraig, tseem yuav kom kuv los nraig, kuv los tu tej no ntxuav tej no xwb, koj ntxuav kuj tau los txiv niam. Es koj tsis muaj tes, koj tsis muaj taw, es koj tseem pheej tos kuv ntxuav. Koj yog ib tug tub, koj yog ib tug ntxhais, koj yuav xav no rau koj niam koj txiv yog. Koj mas yog tus ruam tshaj plaws, yog koj xav no koj yog tus ruam tshaj plaws thiab lwm hnub koj lub neej mas tsis muaj neeg nyiam koj li lauj. Koj txhob xav tias koj niam thiab koj txiv lawv yog huab tais, lawv yog nom loj es lawv muab koj yuam ua qhev mas. Koj xav tias qhov ntawd lawv xyaum kom koj paub tab, lwm hnub koj mus ua luag vauv, koj mus ua luag nyab los koj yeej ua lub luag hauj lwm li ntawd. Koj lub siab sib sib, koj lub siab khiav khawv khuav, koj xyaum xyaum tej hauj lwm kom koj paub paub. Lwm hnub koj yug tau ib co me nyuam los koj qhia li ntawd, koj coj li ntawd, kom tej me nyuam nws paub paub tab, paub mus nrog luag rau zaub rau mov, paub mus nrog luag ntxuav twj ntxuav tais, paub mus nrog luag tu vaj tu tsev, paub mus nrog luag tu luag lub neej luag tab luag lub neej. Nws txawm mus txog tej kwv tej tij, mus txog tej viv tej ncaus tej neej tej tsa qhov twg los nws paub paub hauj lwm, paub paub tab. Luag ntshaw tus no luag xav yuav tus no xwb. Pom dheev mas luag xav hais tias tus zoo zoo nkauj, tus zoo zoo nraug, tus loj loj siab siab luag thiaj nyiam. Tab sis yog mus ua hauj lwm kiag no, luag ntshaw qhov ua hauj lwm, luag ntshaw qhov ib tug neeg paub tab, ib tug neeg ua tau hauj lwm. Tus neeg ua tau hauj lwm ntawd qhov ntawd nws kav ntev tshaj qhov zoo nkauj, kav ntev tshaj qhov zoo nraug. Qhov ntawd nws pab txhawb nqa thiab hla dhau qhov zoo nkauj thiab zoo nraug pog saum ub lawm. Koj tus cwj pwm na, qhov koj paub tab thiab koj paub hauj lwm nws hla dhau qhov zoo nkauj zoo nraug saum ub lawm na. Nws nyob nab thib siab tshaj plaws na. Koj yuav tsum nkag siab li ntawd. Nws tsis thooj ib yam li thaum luag tuaj tham koj, Hmoob tuaj tham koj los yog koj mus tham hluas nraug, los yog koj mus tham hluas nkauj, es lo lus mos mos nws pheej yuav mos tas li, pheej yuav zoo tas li, nws tsis muaj qhov ntawd rau nej. Qhov ntawd yog ib pliag, qhov ntawd yog ib vuag dua, qhov ntawd yog ua nam xwb. Nej lub neej yuav ruaj khov, ruaj khov ntawm nej lub siab ntsws, qhov nej paub tab, nej txawj ntse, ruaj khov ntawm nej tus cwj pwm, qhov nej coj zoo, qhov nej nquag, qhov nej xyaum zoo khwv zoo. Nej lub neej thiaj ruaj khov. Twb tsis yog ruaj khov rau ntawm nej cov txij nkawm xwb, ruaj khov rau nej cov me tub me nyuam, ruaj khov rau nej niam nej txiv. Hais tias sawv daws yuav saib nej, nej yuav ua ib tug neeg tsim txiaj, ua ib tug neeg zoo, ua ib tug neeg muaj nqis. Yog koj mus qhov twg lawm luag yuav nco koj, luag yuav noog koj. Koj mus kiag ub mus no lawm, koj mus hauj lwm lawm ib hnub ib chim los ib ob hnub xwb, vaj tse yuav ntaus xov tooj rau koj, yuav noog koj hais tias yam hauj lwm no nej ua li cas, yam tod nej ua li cas, lawv tuaj hais li no lawv yuav yuav qhov no, los lawv tias seb puas muag tus tsiaj no los yog puas muag yam khoom no, puas muag qhov av no. Lawv yuav tos koj na, yuav tos yus tus ees uas yus paub paub tab ntawd lo lus, yuav tos yus lub tswv yim. Li no thiaj tsim nyog tias yus tseem ua ib tug neeg nyob, yus nyob yus tseem muaj nqi rau yus lub neej, yus nyob yus tseem muaj nqi rau yus tej txij tej nkawm, muaj nqi rau yus niam yus txiv, muaj nqi rau yus tej me tub me nyuam, muaj nqi rau yus cov kwv tij, muaj nqi rau yus cov txheeb ze. Ho yog nej mus qhov twg lawm, ob peb hnub plaub tsib kaum tawm hnub tsheej hli, luag tsis noog nej ib yam dab tsi hlo, tsis ntaus xov tooj rau nej, tsis noog nej. Yuav muag yam twg muag mus, yuav yuav yam twg yuav los, yuav mus ua dab tsi los ua, tsis tas noog koj, koj tsis muaj nqi li lawm na. Koj, vim tias koj tsis tuav tau ib yam dab tsi nyob hauv koj lub neej ne yom. Lub neej ces lwm tus tuav tag, lub neej ces lwm tus tuav tag ces lawv thiaj tsis noog koj li lawm. Tus qaib tus npua tus tsiaj tus txhu txhua txhua yam hauj lwm lawv tsis noog koj ib yam dab tsi hlo lawm. Tej nyuag kas ces nyuag yawm sij qhib ub qhib no, qhib tej thawv hlau qhib tej tus qhib tej khoom los lawv tsis noog, rau qhov lawv ceev tag lawv tuav tag. Koj nyob hauv tsev thoob ib yam li koj yog tus neeg seem lawm. Yog li ntawd, peb txhob ua tus neeg seem. Ua ntej no ntawm txhob ua tus neeg seem nyob hauv yus tsev. Yus yeej tsis yog yuav mus tuav kom tag nrho cov hauj lwm hauv vaj tse yus tuav du lug, tej zaum yus yeej yuav tuav tsis tag npaum. Ho yog niag ho tuav tas no tej zaum yog niag ruam thiaj mus tuav tas tej hauj lwm thiab. Tab sis kuj sib faib, hauj lwm ntau ntau, ib txhia yog tus txiv tuav, ib txhia yog tus niam tuav, ib txhia yog me tub me nyuam tuav. Koj los paub kuv los paub, txog qhov no los koj ua tau kuv ua tau, txog qhov yam tod los kuv los paub koj los paub, koj muag los tau kuv muag los tau, tus nqi li ntawd, yeej nkag siab ib yam, txawm nce me ntsis txawm nqes me ntsis, tsis ua li cas, koj tham lawm los tau kuv siab, kuv tham lawm los tau koj siab, tau tau siab li ntawd, mas lub neej thiaj li nce. Txhob tos ib tug xwb, ho leej twg los yeej muaj hauj lwm, leej twg yeej muaj feem xyuam tseem ceeb nyob rau hauv lub neej. Yog tus ntawd mus lawm, yog tsis tau lus ntawm tus ntawd ces lawv yuav hu lawv yuav tos. Qhov no yog ib qho muaj nqi tshaj, yog ib qho zoo tshaj. Koj txhob xav tias yus ua lawv qhev, qhov no yog qhov tias lawv tseem tos yus, lawv tseem cia siab rau yus. Yog tsis muaj yus mas lawv yuav nyuab ntag, yog tsis muaj yus lawv yuav tsis paub yam ntawd ntag, yog tsis muaj yus lawv yuav ua tsis tau qhov hauj lwm ntawd, lawv yuav tham tsis tau lo lus ntawd, lawv yuav hais tsis tau rooj plaub ntawd, lawv yuav ua tsis tau ntsug luam ntawd, lawv yuav poob ntag. Qhov no yog ib qho zoo. Tshuav ntau ntau yam thiab tab sis tsuas nyob hauv lub video ces tsuas hais li ntawd xwb, vim tias nws yuav tsis muaj sij hawm yuav tham txhua txhua yam, tab sis muaj ntau ntau yam nyob rau lub neej los peb yuav tau sib faib, peb yuav tau sib pab. Thaum yus ho ua ntau zog lwm tus los vim tias cov neeg uas koj ua rau lawv siv ua rau lawv noj ntawd na yom, koj tib cov neeg xwb, nws yog tus Hmoob tus qhua, nws yog tus Nplog puab yib los tsuas, koj cov neeg hauv vaj hauv tsev, yog koj txij koj nkawm, yog koj niam koj txiv, yog koj tub koj nyab, yog koj ntxhais koj vauv, yog koj me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv, koj ua ntau zog koj siv zog dua, koj tsis tau so li lawv lwm tus los koj ua rau koj cov neeg xwb. Kuv xav tias yog koj yog ib tug neeg txawj xav mas thaum koj ua ntau zog los koj yeej tsis nco qab tias yus sab yom. Koj xav tias tsuav yus ua rau yus cov neeg xwb, ua ntau zog tsis ua li cas. Ho lawv ho pom tias koj ua ntau zog lawm tej zaum lawv yeej txawj los pab thiab. Ho lawv ho tsis txawj pab los koj yog tus paub hauj lwm dua ces koj yuav tau faib hauj lwm rau lawv. Koj yuav tau txib lawv hais tias kom tus no ua yam no, kom tus no ua yam no, ib leeg ua ib qho los yog li cas thiab. Kuv xav tias xuam ntau yog cov nws coj zoo hab nws ua zoo lawm mas nws cov neeg vaj tse yeej paub paub los mus sib faib sib pab tej hauj lwm lawv ua, ib leeg yuav ua ib qho, es kom nws lub neej haj yam muaj chaw mus, tej hauj lwm haj yam tiav sai, haj yam khiav zoo, lub neej haj yam nce qib ceev. Tej no es yuav tham tsis txhua, tej muab tham qhov me ntsis li no. Yog tias leej twg tham ho tshuav qhov twg thiab ho tseem yuav zoo dua los peb sib tham peb sib qhia qhia. Yog tias tej qho ho tham txog nej mloog hais tias hais li kuv hais no ho tsis yog, nej ho tsis nyiam, koj yuav tsis yuav kuj tsis ua li cas. Peb mam li sib kho dua kom zoo. Ho kuv los kuj ib yam, kuv tseem los xyaum tseem los coj mus kom zoo zuj zus mus xwb thiab, tsis yog tias kuv twb zoo zoo lawm hnub no muab qhia rau nej tias kom nej xyaum li kuv mas thiaj zoo. Kuv yeej tsis hais lo no. Peb mam sib xyaum, xyaum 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 txog qhov tias yus laus heev lawm yus xyaum tsis tau lawm xwb, ces mam li tsum. Yog li ntawd tej no peb xyaum thiab peb hais qhia rau tej me tub me nyuam thiab peb hais qhia rau peb tsoom Hmoob, tus laus tus hluas tseem hais tias tsis yog kuv tub, tsis yog kuv ntxhais, tsis yog koj tub koj ntxhais, tsis yog koj viv koj ncaus, tsis yog koj kwv tij los peb sib qhia qhia rau lawv, sib qhia qhia rau tej phooj ywg ua kev kawm ua kev xyaum, ua kev zoo hais tias kom nws tsav rau peb lub neej. Nej mloog kuv lub video no tag lawm, yog nej hais tias muaj ib qho tseem ceeb thiab nej kuj muaj kev zoo siab rau kuv, txhawb nqa kuv lub video thiab txhawb nqa kuv tus YouTube thiab. Tsis meej li ntawd, yog hais tias nej ho pom tau tias tshuav qhov twg tsis yog, los yog tshuav khub twg yuav kho ntxiv, Los yog li cas los nej kuj sau ntaub sau ntawv tseg rau hauv no kom kuv paub hais tias nws yog li cas, kom kho dua lus zaum, hais kom tau zoo dua lub neej tom ntej no mus, peb tab tom zoo dua na cov phooj ywg Hmoob na.